APHLC Sixth Schedule Live pen kepachini ponji mate karju ponji abang neli men Barnabas Teron, neli APHLC Nilip Youth Wing along Financial Secretary. Lapen neli along non lapu alangli na Hackmaker YouTube channel along POCSO Act alam kethanver abang alangliphan si chepha ponlo, alangli men ke Justin Dera. Kardom. Lasi tangte akehai neli nangliphan nangkarju ponji alam abang ke lapu helo. La nangli POCSO Act alam kopu-an chinidam lapen kopi aphan kemelo POCSO Act dokok pen apot. Chorolo, ladak nanglitum akehai a-channel kelang pen apot APHLC Sixth Schedule Karbi. Udi? Alangli channel kelang apot ta nanglitum aphan kadokave aphan me chorolo. Lapen ke neli men ke mo pen than-etlo. Labangso ateng non ma ke pading un nangnelo. POCSO Act alam le chethan nangphilonang. Isi langdam-etlo pute POCSO Act ke lake 2012 pen aber ta hadak ta 2005 pensi labangso rule ke kaselam. Mate kabonda po. Labangso a-POCSO Act alam nang ke lalo, non hur kechodut ta lalo. POCSO Act aputhak. Lake ilitum kemanghu dam nangji athai masi ave. POCSO Act ke lake osomar atum aphan chot, arleng kethe atum aphan kali. Labangsi kachini dam nangji. Athe 14 years pen aber pinan sopo, piso some lapen ke pinan sopo kedo lahai atum aphansi kipu dak POCSO Act aputhak abang ke. Lapen isi hala aphrang pen kachi-en kachidotang asomar inut banghini bangkethom jo. Lapuson hem rit kethirtang atum ata nep pon aret. Lasi latum aphan abang ke kosonlo? Me ma hengnolo? Mate non keneptang aphrang pen kachi-entang kachidotang atum aphan padovet nangsi meji ma? Mate kosonlo? Chorolo, ako second question nangkarju thupo. Lata neli menang an YouTube along bondalo, nanglitum setame lang tame Hackmaker YouTube channel pulo. Hackmaker pusi tame. Lasi neli hadak ta bonda ponlo isi video lapen ako ladak setame pachini pon thupo, nanglitum a-channel aphan setame. Athe abang ke lalo, pinan kedotang atum, mate piso ke-entang atum aphan ke, haladak POCSO Act along ke asap ta ketok pon ave. 2022 pen kachi-en kachido, mate adam asar kangthum tang, mate kabiya tang atum aphan ke, lake kidnap ponji aron amatsi ave. Aron mata ave. Ave, lake. Tokdak. Tokdak. Mane 2022 pen puta kalilo, lapen ke 2021 pen puta kalilo. Hala piso ke-entang mate pinan kedotang atum aphan abang ke lake, amuthot porot alam pi abang ke lake nep pon longle. Nep pon longle. Ahem arit kethirtang atum ke. Nep pon longle. Mate ahem arit kethirtang atum aphan jongsi nep pondet pote ahem kepridun. Di. Lake pasun dun, lasonsi nang mande. Di. Lalo, lalo. Lapen ke isi ako nangkarju thuji dolang. POCSO Act aron abang ke mesenlo de. Labang ke ningkan 18 bodi. Ningkan 18 pen, ningkan 18 chokche pote pinan piso en longle pulo mati di. Labang ke ahok mesenlo athema itum Karbi akhei atum penang an atum abang ke arta chokche pen piso pinan dopo mate alanglitum abang ke kacharli anat abang ke vikdet iti. Kacharli anat abang paphrang dun thekthedet iti. Itum akhei atum abang. Mate lake piso ke-en dap pinan kedo dap ajoine lo hadi. Setame hala kachi-entang kachidotang atum aphan abang ke nep nangnelo. Ba nepji pulote non pen, pini pen. Man laso 2023 aningkan pen kachi-en atum aphan ke nepji. Abang mate belek alam la. Hala kachi-en ban kachido ban atum asomar bang thom phli aphan atum aphan ke nep nangnelo. Nep nangnelo, di, hala ke. Lapuson le hadi. Hala ke aron ave. Aron avelo. Lasi laso POCSO Act aron kedokok pen apot abang ke isi langdamlo pote mesen, isi langdamlo pote heno. Heno. Mesen pu adim abang mate la ningkan 18 chokche pote pinan piso en longle lalo heja. Lapen ke heno pu adim abang ke kipudam abang ke non la asomar bang thom phli do kedotang atum mate nep pon re. Lalo mate. Nep pon re. Seta laso POCSO Act aron abang ke central government mate Assam government atum pinchongdetlo. Seta itum Karbi Anglong ke Sixth Schedule area pina ke. Sixth Schedule area along la direct nangluchok un ma? Labang ke direct nangluchokji pu abang ke lake nahok a-section along setame ketok dam ave. Kadokave chapter 1 pen chapter 46 an do, la angdengso ke lake do-olo ya, chapter 3 setame angdengso isi hini lapu ke dobomlo. Dobomlo. Setame ladak along setame Sixth Schedule area along ke dodam un pu ta tok ketok ave. Setame ilitum jongsi state chelonglo lapu tangte ma district setame ilitum Sixth Schedule si chephem thu thip lapu tangte lake ilitum aron pensi chedamji. Chedamji. Lake juntu hala Sixth Schedule ahemphu atum. Mate ili non ke Karbi Anglong lo, lasi la Karbi Anglong atum hemprek chelong-etlo pu tangte halatum abangsi chephemphuji. Chephemphuji. Labangso a-POCSO Act aron klem un ma, klem un-e ma, labang ke chephemphuji. Chephemphuji. Oh, labangsi pudamji. Tangte Karbi atum along abangke la chari chalon ajakong abangke hako pen ta recho do pen ke, Chinthong Ronghang do. Dei. Hala itum Karbi atum abangke kachariji aron emethang along dokok pu alam le hajo. Tangte nangliphan ako arju thulang. Non kedamtang asomar banghini bangthom atum aphan. Dei, jer kedam atum aphan. Latum aphan nangli kopilo pudampo? O labangke, itum abangke main point lo labangke. Neli pudamji pu abangke. Lake main lo, main point lo. Mate lake karsik, mane karsik jit mate kenangsot alam lo labangke. Kachethan nangji Karbi Anglong arat atum abangke. Labangke ilitum ke Sixth Schedule area. Lapusi ilitum ke ladak ke emethang adet alongri mati ho. Lasi hala kachi-entang kachedotang atum aphan, jer kepontang atum aphan abangke lake lo-et nangji pu abangsi neli pudam. Athe kopisi, kopi pusi pudamlo ma lapu tangte, lake nohok a-section along setame ketok ave, lake kachi-entang kachedotang atum aphan ke jerpon nangji pu ke nohok aron setame hala paragraph 1 along ketok setame ave. Angdengso isi along ta ave, ha 46 an check ya setame lake kachi-en kachedotang atum aphan ke lake pon un-e. Lapen ke hala kepontang, non kepontang atum aphan pusi nangli nangkarjulo po. Hala abangke kevan un ajakong do ilitum along. Kevan un ajakong. Lapen ako isi kachini nangji abangke lalo. Isi kachini nangji kenangsot abangke lapulo ho. Hala POCSO Act aron along. POCSO Act aron along 6 ketok abang mate do. Chapter 6 along ketok he. Hala kedo, labangke ningkan 20 ra, ningkan 20, less than 20 years pu dei. Less than 20 years. Mane akikom nai setame 20 years jail do nangji. Do nangji. Lapen ke hala chapter 1 along, angdengso isi dei. Angdengso isi along setame ketok do. Haladak abangke komatsi aron karkan ma. Hala abangke ningkan 5 abat ta jail do nangkokji. Ningkan 5 beng dia ta ko ningkan 5 jail dam nangkok. Dam nangkok. Setame la-an aset aron ke kali itum abangke. La kechini nangsot abangke lahelo POCSO Act aron abangke dei. La abangke komane asopi aphan, komane abang cholangremdet. Dei. La abangke POCSO Act aron pen ingsai vek nangpo la abangke. Nal. Setame non ason aning kachedok hijan jan atum aphan abangke la abangke. Lake aning chedok pame mati. Nal. Lake aning chedok pame. Nal. Lapusi halatum aphan abangke pon un-e. Pon un-e. Non Himanta Biswa Sarma lapusonsi alangli keklem ho. Hala aning kachedok, aning kachehang veksi alangtum kabiya. Kabiya. Mate adam asar kangthu. Adam asar kangthu. Karbi aron pen biya pame pame. Nal. Setame hala abangke jerpon thula. Lasi ladak POCSO Act aron pen kali la abangke. Dei. Oh, Himanta Biswa Sarma aning kehang, aning kehang, aning kehang, aning kehang, aning kehang. Lalo, lalo. Isi langdamlo pulote jo non isi jer kethap apinan atum aphan abangke jer thaplaplo. Jer thaplap ajoine mane abangke hemprek kedo ta doji dei. Mane abangke hala piso atum sodet ta doji. Asomar atum kacharli thekthe non abangke exam, mane pilo ho, admission apor lo, dei. Lahai atum aphan ke sorkar pen ta akerap ta ave, dei. Tangte lason pulote rat atum aphan kepasung asonsi nangmandetlo. Kepasung abidi lo ke? Kepasung si nangmandetlo. Kepasung si nangmandetlo. Athema apinan ta jer do nanglang, dak hem kecho kejun, ason ma, lapen ke dak osomar aphan kepacharli pen chenglok angtonlo. Dei. Ante lason pulote rat aphansi kachenek a-system si nangmandet. Kalang, kalang. Lasi labangso alam abangke nangli pilo kepuji? Neli kepudamji abangke lalo ho. Hala ilitum aphan non ilitum ta chethan mati dei, lake nangkachenek pulo. Lake nangkachenek chat dilo, lake nangli lam ahok lo. Kebeng dam puta kalilo lapen ke ako kachedon un thu puta kalilo. Mane neli kipuji ta lalo. Mane lake nangkachenek chat dei. Kopi pulo ma lapu tangte lake non Assam sorkar mate dei. La BJP ruling atum. BJP ruling atum alanglitum kachematha abang lalo. Netum si haithor nangji. Haithor nangji. Lapen ke ladak ke aphrang a-government pen apar netum si tangnak longthor nangji pu abidi si alangtum kemang lo. Lalo. Oh, lalo. Dei. To, ante pini nelitum kethan pon kepachini pon alam ke la-ansi ington proklo lapen ke alangli Dera Sangho setame neli studio along kevang apot alangliphan ta chorolo, kardom. Kardom. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum sitame itum lahai itum akhei aphan ke sorkar atum nangkachinek binong apotsi itum ta emethang akhei jongsi rengver lapen ke emethang akhei jongsi emethang ajakong chari chalon ajakong do nangji pulote, ilitum sorkar atum kechokche koson ma itum munthidun pame nangji. Itum aphan ke tangka nangpilok pen bujok thot lapen ke pini mane mana nangdom nang ma bujok thot, pini pina tovar nangpipo pu pen bujok thot pa apor kailo. Itum ai anuttin sitame cherok tok mandun nangji lapen ke sorkar atum kechokche alam itum isi angtong chibidun vek nangji. Lasi labangso video kelang lapen korte lapen ingjir sar phisar lapen ke kethe keding atum aphan sitame neli nangtum aphan chorolo, kardom. Lapen labangso video nangtum like lapen comments pitha lapen ke labangso video nangtum un pulote share tha, kardom.